Kha le tuni in ah leitung thuthang genna nei suk leuleu ni le maw, tuni in ah i gen suk ding leitung thuthang ah bang teng pa ding hiam cih leh, Israel vai lian bel thuthak lian tam khol kei maw. Ahi zong tuni a gen ding pen Russia le Ukraine vai mah hong hot news penpen maw, thuthang tamzaw penpen ahih man ahi Russia le Ukraine vai gen suk ni la. Hih Russia le Ukraine kikapna ah Ukraine lam panin ah thaupi a zatna mate UK te piaknate Russia lam panin ah a hehna masa in ah i gen ding ahih leh pen USA ten ah thautang rocket thau hoih a piak khit a kipan UK ten ah zong hong piak beh hi in ah, hih Russia te hong kap mah in tuat hi ung ci in ah gen hi. A beisa hun in ah zong Russia lam pan a bang gen zel hiam cih leh na panpih uh leh pen no zong ko hong kap mah in ah na tuat ding hi ung ci in ah gen gen mate, NATO gamte hi ta leh US te mahmah zong na vau ngei ci ni. Tu in ah UK te tung panin ah lungkim lohna hong pulak in ah, no hih bangin na panpihna uh hangin ko hong kap mah tawh kibang hi uh teh, tua ahih manin no i galvan uh koihna mate rocket te thau hoih nonote koihna uh Poland sungah ci. Hih UK te i thau hoih nono koihnate pen ka kap ding uh hi ci in ah Russia lam panin a genna nei ci mawk maw. Hih vai ah pen bangci dan hong piangto ding hiam cih a tawm en to lehang, Russia lam panin ah amau i gen bangin hong sem takpi uh hi leh pen UK te lam pan hi ta leh a galkapte uh a kipan a thau teng uh honkhat hong sia hen la hi leh UK ten hih bangin a nong kap uh pen lungkim lo hi ung, hong thuk kik ding uh hong cih bangin nasia takin ah thuk kikna hong nei leh pen UK le Russia kikal zong nasia takin ah hong buai to lai leh hong muh nop toto mahmah kha ding maw. Russia in a gal hong hau tektek kha ding hi cih a mipilte i muhna maw. Tua bek tham lo in ah galkap Ukraine lam pan hi ta leh amau i genna ah pen hih North Korea lam pan zong a 1000 cih bangin ah a mite paisak ngiat mate, a dang teng bekin huh cih bang hi peuhmah lo in ah, a thau a huh cih bang hi peuhmah lo mate, a mi ngiat mahmah zong huh ahih manin ah hih in ah pen galpi thumna piangsak thei ding hi cih tampi takin ah a gen toto ta maw. Galvai a pen a mi ngiat cih thadah a thau i huh bek zong no zong a pa hi uh teh cih Russia in gengen hi mah ta leh, amau ciangin ah pen Russia lam panin ah a thau bek kihuh cih bang hi nawn lo, a mi ngiat mahmah in North Korea ten a mi puak maw, a mi na leng in ah huhna hangin ah galpi thumna pen om ding ti chia zaw cih a pawlkhat i muhna zong om hi. Media pawlkhatte i genna 1000 a cih tawh mate 3000, 10000 a cih tawh, ahi hangin ah hih tua thuthang khat a kigenna ah pen mi 10000 bang puak hi ci mawk maw, hih North Korea mithau pan ah. Hih a puakna hangin ah amau lam pan zong honkhat mah sih tuak hi. Tua bek lo in ah a dang nautangte a si lian zah bel kigen kei, ahi zong honkhat bel sih tuak. Tua bek lo a makai khat, senior mahmah galkap bu khat si sam lo in ah liamna nasia takin a ngah hi ci hi. Hih vai hangin ah North Korea lam panin zong huh beh ding hiam cih zong, ang koici vaihawm ding hiam maw. Ahi zongin ah hih amau i sih mangna pen a lungdam huai ci ne, amau a huh taktak ahihna kilang ahih manin ah hih Ukraine lam panin ah zong NATO gam hi ta leh US te mahmah in zong bangci dan a ngaihsun to lai ding hiam cih zong hong lunglut huai toto kha ding hi. Hih galvai nasiat mahmahna pen hih tuma US in ah thautang hoih hong piakna panin ah hong nasia tektek ahihna kilang. Hih pen ahi Trump i a cianpi a neih khat in ah bang gen hiam cih leh, hih Ukraine le Russia vai ah pen Biden i thupiakna ci dih a, ama i galvan hoih mahmah, USA te galvan nasia mahmah khat a piakna hangin ah nidang sangin a zah tak, a zah tampi in ah Russia te te le Ukraine te in ah a tha hoih tuak hong zatna uh hangin ah mate galvai pen hong lunghimawh huai toto hi. Hih Biden in ah a piak ma ci dih a, hih thau a piak ma bel pongman dan hong hi to in ah, hih vai ah pen Pu Trump in ah, ama i kumpi ngah ka ngah a leh ci-in a gengen mate, hih galvai pen ka vengsak zo ding hi, nai 24 sung ka vengsak zo ding hi, a ci ngampa Pa Trump kumpi hong sep ding hun tak ciangin ah kumpi kitelna ah Pu Trump in hong ngah tak ciang hih Biden in pen bang hangin ah hih thau tangpi pia sese hiam? Pia kei le zong bangmah a galvai ah pen lunghimawh huai ciang zong tung lo kha thei ding hi. Hih tua bek tham lo mate Russia in zong Putin in bang gen hiam cih leh a Trump tawh kiho ding ka lunggulh hi, galvai ah pen kilem ding zong ka lunggulh hi ci-in ama lam pan genna nei. Ahi zongin Trump in ah a Trump tawh bel kihona lian bel om tuak nai lo maw. Tua bek tham lo Zelensky in a nunga gen mate interview na ah i gensa mah bangin ah ko pen US lo, US huhna lo tawh bangmah a tangtung zo lo, ka ma uh a pai zo lo ding mate, galmai pen a nawt zo lo ding hi ung ci-in ah aman huangkhan aman ah a gen ngiat ahi hi. Hih bang i et bialbual tak ciangin ah Biden in ah Trump i ngaihsutna a tangtun loh theih nadingin ah a sem ngiat, muhtangin a sem ngiat tawh kibang ta mate. Aman sem ta kei leh hih galvai pen amau lang nih tuak ah zulkeng lam pan lah US lo tawh piang lo ding, US in a huh nawn kei leh zong gal daih loh ding lo ngal pen thu dang om lo maw. Russia pan hi leh zong ko pen kiho ding, sabuai tungah kiho theih ding zong lunggulh ung cihna zong a pulakna om ahih manin ah hih Biden hangin ah hih zah ciangin ah hong tungto tawh kibang ahih manin ah Biden i ngaihsutna pen bang hi mawk ding hiam cih nitu gam lam panin ah zong lunghimawhna om ahih manin ah tuna nasia takin amau gal kisinna zong hong khang mate, hong khang cih tak ciangin ah galtung leh hih bangin ah dal ding ahi zong, hih bang kap kik ding ahi zongin ah galvai sinna pen amau nitu kipawlna ten nasia takin ah a neih laitak maw. Tua ahih manin ah galvai pen a veng ding in ah Biden in a ngaihsun lo zaw hiam, galpi thumna piangte leh phamawh sa lo zaw hiam cih khat zong dotna dothuai liang hi. Biden in a kha nih sungin ah ama i thautang hoih mahmahte khat hong piak pen a zulkengten zong hong zang pah gepgep. Russia in zong ama i thautang hoihte mah hong zang pah. USA lam panin ah thautang hoih pen ci hang a hoih pawlkhat sung pan hih tuak in ah tuna hoih zaw teng pia lai leh bangci ciang tungto ding cih hih kha nih hun sungin ah Biden pen ama i sep theih bangbang hong sem gawp maw. Tua pen a huathuai phial khat ci dih hiam mate. Dena i gensa mah bangin ah US lam pan bangmah pen ta nawn kei leh zong pongmana kikapkap hi lel in ah hih zah taka huhhuai nadingin ah Russia lam panin ah zong amau a uang lua a vikna zong tu ciangciang om nai lo mate, a om phial zongin ah gal thautang hoih pipi a zat luatna zong om nai lo mate. Tua ICMB i cih namte hong zat pen a zulkeng lam panin ah USA te leh UK te tha hoih a piakna hangin hong zat bek ahih manin ah hih Biden pen hih kha nih hun sungin ah ama i power hong lakin ah galvai ah hong viksak gawp pen lungkimhuai het lo maw, kei muhna bang lungkimhuai sa het lo hi. Russia lam panin zong amau hih thautangpi a hoih mahmahte tawh kapna pen a thak liklek mate, a sanna bek hi pan hi ci lai maw. Hih ka sanna uh pen awng mian ta hi ung, kizang thei hi cih danin ah amau Russia lam panin a tuat uh hi. Tua ahih manin ah mailam hong zang toto lai ding hi ung cih na leng in ah Putin in a gen ahih manin hih kido kikapna pen hong nasia to tektek ding hong suak maw. Donald Trump i a cianpi khat in ah bang gen beh le hiam cih leh hih Biden in ah pen ama i hun sungin ah, nih bekbek hun sungin ah zulkeng pen hih zah takin ah a huhna pen ama i ngaihsutna ah a huh taktak nuam mah hiam. Hih kha nih hun sungin ah ama i sepna hun sung mate, Russia te kap nadingin a thautang hoih missile te a piakna pen Pu Biden ahih nop man mate, Democratic te i lungsim hoih lohna hi leh, lungsim hoih lohna hi mai sa ing maw. Donald Trump a cianpi genna a pen aman hih Donald Trump pen ama i ngaihsutnate a kipelhsak theih ding leh ama i a gen gamgam mate nai 24 sungin a galvai ka vengsak ding hi cihte a tangtung loh theih nadingin ah a vik hi ci ahih manin ah tu in ah Russia lam panin ah zong UK te sangin ah hoih zaw thautangpi missile hypersonic cih namte tawh nasia takin ah hong vik kik mate. Tun tua sangin ah hoih zaw hong piak peh lai zenzen a le pen mate Pu Biden in ah Trump a suknopna taktak hi ding cih pen tichia mahmah. Tua bek lo tu hun tua ciangciang zong pen a tichia khin mate, Biden a suknop man hi cih tichia khin zaza a kicih lian ngam nai lo hang. Tu nong piak beh lai zenzen le pen zaza bel tichia mahmah ta ding maw. Hih lai-ah kei muhna pen piakha lai dingin om kei ve. Putin in ah Russia lam panin tu hong zat mate hypersonic missile nasia mahmah, zong manlak mahmah, kekkia bang a bang zalzal hih thautang nasia mahmahte pen tua Ukraine-te sangin ah nasia zaw mawk ahih manin ah, ahi USA lam pan zong Pu Biden in zong huh bei in om kei ve. Hih Russia lam pan hih teng tawng vik ngekngek mawk leh Ukraine lam pan dal ding zong baih nawn lo ding maw. Russia-te hehna mate, hih Ukraine-te piak thautangte zong, thautangte hangin a heh mahmah ahih man hih Poland gam a Ukraine-te i koihna van, galvan pawlkhat hong kap lai hen lai hi leh hong nasia mahmah kha ding hi maw. Ahi zong hih tu ciangciang a pen Pu Trump i a pauna kician takin a pauna mate hih galvai, hih Biden i huhna hangin ama i pauna om lian lo. A tapa khat i pauna ciang khat bek om in ah, tua ciang bek hi in ah Pu Trump pen bangmah pau nai lo ahih manin ah hih bang, ahi vai ah zong lunglut huai cin in mate Pu Trump pen hong pau sese nai lo in ah, aman in ama i kumpi ngah ciang vik ziau ding hiam bel gen theih nai lo ahih manin ah ken bel, Pu Trump pen hih kumpi ngah taktak ciangin ah hong vik ziau mate, aman bang ni lan tawh hong vik ziau ding hiam cih bel ken ngak lauhuai sa ing maw. Ahi zongin ah, Pasian deihna lo tawh piang om lo ahih manin galpi thumna bel hong piang lianna in bel uphuai nai sak lian keng maw. A hun in a thu hong gen to in cin maw. Hih Donald Trump i deihna bulpi mate aman ngeng ciang i bawl le bangci dan in ah gel ding hiam cih ama i ngaihsutna, ama i gen lian, ama i ngaihsutna gen lian ahih loh hangin ah, mipil pawlkhat le thuthei pawlkhat i genna pen Donald Trump in pen, Russia-te i tengpaihna a lakna sa ciang pen nang gam hi ding hi, nang gam hi hen ci-in gen ding a, tua panin ah Ukraine-te i ut mahmah hi mate, NATO gam kipawlna sungah na ut mahmah hi mate, tua lut in mate. Ukraine-te la ama i ut mahmah NATO gam ah la lut kha ding. Russia la ama i nemi, kei nemi hi, kei leitang hi cihte la ngah kha ding. Tua gel thu hong khensat le pen gal dai thei ding hi a kici hi in ah, ahi hangin a gal dai pah ding hi cih nai lo hang tampi pen tichia zaw hi a kici maw. Ahi zongin ah tu laitak i dinmun ahih le pen Russia-te pen, North Korea-te in ah a thautang bek huh cih dan hi lo, mi ngiat in zong huh. Tua pan ah Iran in ah a drone nasia takin a huh. Senten zong, thauvui thautang a mi ngiat tawh huh cih om zenzen lo hangin ah hih pilna lam ah mate, technology lam ah nasia takin ah Sente a zong pai hi ci-in ah a kigen maw. Tua hi in ah, tu in ah UK ten zong nasia takin a huh, US ten zong huh. NATO ten zong ahih theih bang vua panpih cih bang ahih manin ah tu laitak dinmun bel gen theih lian om kei maw. Hong buai kipatna hangpi pen ahih le pen Russia in pen Ukraine te NATO gam ah a lut ding pen deih lo mate. Russia gam pan a paikhia ahih mah bangin ah Russia ten ah amau i deih dan in a gamta le a ut mate. Hih NATO gamte pen Russia tawh a kilehbulh gamte ahih manin ah hih NATO gamte hong lut zenzen hen la, kitot kiselna kikapna khat om zenzen le NATO gam teng tawh Russia kikap ding ahih manin Russia din zong baih vet lo ding maw. Lau ci dih a zong Russia in lel kha mai thei ding hi. Tua ahih bangin ah hih teng hong pian toh tak ciangin ah tua i gensa mah bang gal daih theih nadingin ah pen Trump i gelna bek mah in ah gal hong vengsak thei ding hi cih a gen nuam hi hang maw, hih teng i gen bialbualna pen. A tawpkhakna ah galpi thumna hong piang zenzen hi le pen Democratic mate, Democratic te i hang hi pen ding hi. Biden i sepna hang hi ci-in ah a kingawh ding hong hi ta mawk hi. Hih bangin ah hong sem hi kei le pen tua tan ciangin ah galpi thumna gimnam zah dong dingin ah thu le la hong to lo kha ding maw hih. Biden i sepna hang hi a kici ding hi ta hi. Biden i sepna i cih zenzen hangin ah lam khat leuleu pan aman a kumpi min pua hi bekin ah, hih thutheite na genna pen ama i nungah nasem pawlkhat a nunglam panin ah a mipilte ci ni, Democratic te sungah mipilte, kante a vik nuam ngiat pawlkhat hang hi ding hi ci-in ah a ki-um maw hi. Pu Trump i ngaihsutnate pen deih ngiat lo. Hih gal vensak ding pen amau a deih lo hi lo in ah Pu Biden pen a vik nop ngiat man mate. Hih danin tuat leng party nih kidem in ah khat in a ngah ciangin ah khat i gelnate pen tangtung lo ding mate, gelna pen tangtungsak lo ding hi hang cih. Lam khat pan party nih kidemna hangin ah galpi thumna pen hong piang thei ding dinmun hong suak pian ta mawk maw. Bang hangin ah galpi thumna gimnam hiam cih a ki-et tak ciangin ah hih Ahi zulkengte i khuapi khat ci dei, min lian mel thei keng ina, khuapi khat a American te tan zong pen hong khak cip ta uh ci. Hih USA lam pan khak ta uh hi ci. Hih bang hangin a khak hiam cih tak ciangin ah Russia lam pan hih tanzong pi khat hong kap mawk lai, hih tanzong a nasem USA mite, man American mite thuthei thukan ci ei zongin ah USA mite, mipil misiam pawlkhat pen sihlawh ding hi mete cih lau uh maw. Hih sihlawhna bang khat nei le pen USA in ah khutzepsa in ah en hi ciat lo kha ding maw. Tua ahih manin ah tua bek tham loh, hih Russia in zong pen hih Poland gam a UK te thau koihna mun pawlkhat hi ta leh, USA te i thau koihna ahi, US gam sung do ding cih lianna ahi lo hangin ah, amau i thau koihna gam dang a ci mai ni mete, amau gam sung ahi lo, tuate pen viksak ding cih pen Putin in a genkhia ci mawk hi. Tua ahih manin ah hih vai ah pen Putin in ah hong vik taktak leh hih UK te i om a thau koihna pawlkhat hong si ding mate, UK te i thau hon khat sia ban a mi mahmah zong si hel a hi leh UK zong hong sinso ding a, hong vik kik kha thei ding. Tua bangmah in ah USA te i thau koihna mun pawlkhatte zong tua bangmah in ah vik zenzen le US in zong khutzepsa in ah en nawn lo kha ding hi cih mipilte genna. Tua bangin hong tung zenzen hun hong hi kha le pen Pu Trump i genna teng khempeuh tangtung nawn lo ding hi a ci uh maw. Hih amau i, Pu Trump i deihte ci mai ni mete, Pu Trump i deihte lam pan etna uh pen hih pen lunghimawh huai mahmah thu khat hi ci-in ah gen uh maw. Tua ahih manin ah hih vai ah pen hun in pen thu hong gen toto sam in cin maw. Ahi zong ahi thei ding dinmun a kigenna hi in ah hi pah ding cihna zong om tuan lo hi. Ei ngaihsutna tek om le zong comment ah kikum suk ni la maw. Tuni in ah thuthang i gen ding hih USA vai, USA Biden, Pu Trump te i ngaihsutna le Russia Ukraine te i galvai tuamtuamte genna pen tua zah ciang hisak ni in ah mailam ah zong zomto zel ni la maw. Hong ngaihsak, hong etsak tangtangte tungah zong lungdam mahmah hi leh.